Қолыңа дерт бермесін. Құрылыстан кетіп шеберхана шалғансың ба? Жағдайың жаман емес екен. Саған не керек? Қалай не керек? Сен тек басшылармен ғана емес, тұтынушылармен де сөйлесуді білмейді екенсің. Енді не саған жалпақтайды деп тұрсың ба? Жеке өзің келіп жұмыстан шығаруға ерлігің жетпеді ме? Сен соған әлі ренжіп жүрсің ғой. Қандай нәзіксің. Сенмен санасып тұруға уақытым жоқ. Жөніңді айт та кет. Жарайды, бірден іске көшейік. Маған жүзіктеріңнен көрсетші. Қалай ойлайсың, мына жүзік Алияға жараса ма? Алияға? Е? Сен ұнатып жүрген Алияға. Таң қалғаныңа қарағанда мен жайлы әлі саған айтпаған секілді. Сонымен менің сүйіктіме мынау жараса ма? Айтар едім, бірақ мен оны танымайды екен. Қандай қатыгез қыз десеңші, байқұс жігіттің сезіммен ойнап, бос үміт берген үшін кешірім сұраймын. Алатыныңды ал да кет, ақшаңда керек емес. Қандай жомартсың, бірақ ақша барлығына керек. Мына жүзік үшін саған кез келген соманы беремін, бірақ бір шартым бар. Егер қызық болса, жауап күтемін.